Lemmikloomapäeva idee algatajaks on Haabersti noortekeskuse noorusotöötaja Siret Naber. Keskuses käivad Õismäe lapsed teadsid, et Siretil elab kodus tuhkur ja tahtsid imeelukat ka oma silmaga näha. Pika lunimise peale andiski Siret lõpuks järele. Et möllu oleks rohkem, kutsus taga teised tuhkrud külla. Meil on täna püüdu päev, kauaks meil ei jääb. Sireti sõnul Eesti inimesed tuhkrutest suurt midagi ei tea. Isegi mõnede lemmikloomapoodide müüjad olevat, vaatamata sellele, et nad tuhkruid müüvad, üsna ohmud. Minu arust on teiste loomadega rohkem tüli, sellepärast, et tuhkru saab panna iga kell ka puuri elama ja tal ei ole selle vastu suurt midagi. Ja tuhkru hoiab ka väga hästi puhtust, käib liivakastil täpselt nii nagu kass. Tuhkur on ka väga uudishimulik kiskihakatis. Isegi reporteri Joppe vahel tuhnimine pakkus talle suurt rõõmu ja lusti. Teda sinna lasta oli muidugi suur viga. Tuhkur va tõhk ju haiseb vängelt. Loomal on spetsiaalsed haisunäärmed lausa üle kogu keha ja seda sai ka reporter vägagi tunda. See pole aga kaugeltki kõik. Saba all on tal samuti näärmepaunad, kuid neid kasutab loomake õnneks ainult suurema ohu puhul. Kui ikka häda käes, siis saab saba alt sellise valangu närvikaasi, et oi. Vängaised, mida ta võiks umbes meenutada? Roiskuvad kala, mäda muna, mis moodi see ais on? Ma ei oskagi öelda, see on selline hästi, kuidagi, hästi terav ja hästi kibe lõhn. Ma ei oskagi sinna... See on võimalik harjuda. Suhteliselt, aga... Inimene harjub kõigega, jah? Just. Ja sõbra jaoks on palla, mu selja, mu hing, mu silmad, ning mu kõrvad, ning mu perekonna ring. Oodatult meeldisid armsad loomakesed kõige enam just pisematele noortekeskuse külastajatele. Kui ma tahaks endale ka koju tuhkurid. Mis tuhkurid tegid? Mürasid ja ma saan ikka kriimustada, aga valus on äkki olnud. Minu arust on tuhkurid nagu kassid ja need on väga koduloomad. Ja... Need on ka tuhkurid? Ei. Sa tead, et nad viad on? Seepärast, et ma nägin praegu just. Kodus on mul muidugi hamster. Mulle meeldib hamster rohkem kui tuhkur praegu. Aga miks hamsteril parem on? Jaa. Võtab vähem ruumi. Jah. Ja ironi igale poole sul selga ja... Millega peaks aga inimesed arvestama, kui just tuhkrut omale seltsiliseks võtta tahetakse? Ta hakkab kevadel tugevalt lõhnama. No lõhnama on väga leebel tõeldud, räägime, et ta ikkagi haiseb nagu vanad tõhk. Ta ikkagi haiseb, jah. Ütleme nii, et, ja et seda haisu siis ei oleks, tuleks neid kas kastreerida või steriliseerida. Kui teispidi võtta, siis tuhkur on tegelikult puhas metsloom. Miks teda üldse loodusest eraldada ja kodutassida? Tuhkur on ajaloolistel andmetel kodustatud juba palju varem kui kass. Nii et need tuhkrud, kes meil kodus on, ei ole püütud metsast, vaid nemad on juba põlvkondade kaupa elanud koos inimestega. Üks tasuta tarkuse tera aga veel. Tuhkrut ei tasu ebameeldiva lõhna kaotamiseks tihti pesta. Siin kehtib hoopis selline reegel, et mida rohkem pesed, seda rohkem ta haiseb. Nüüd siis vähemalt teate ja ärge tulge pärast süüdistama, et keegi pole teile sellest rääkinud. Ma võtaks üks triibulise tuhku. Miks triibulise? Lihtsalt mul oli kass ka triibulne. Mis ema ja isa arvavad, kui sa korraga nukse haisukoti koju viid? No, ma ei tea.